Imaakkami soorlu saaffiginnikkaluarluni ilaanni oqartarami AIDS ullumikkut ulikkaarpoq, inissaqanngilaq, angerlarniarallaat. Sugisami siulittaasup Ezekias Terkelsenip ernera skizofrenimik nappaateqarpoq. Ikiorserniarneqarnerlu ajornarsinnaasarnera ilisimaarulluarpaa. Soorlu ernera nakorsiaraangat arlaleriarluni taama oqarfigitittarpoq. AIDS ulikkaarpoq, inissaqanngilaq, angerlarniarallaat. Uggalu aana sakkortuumik nappaannik atoraa. Kisimiinngilarlu tarnikkut naalliuteqarnermi saaffissaaleqinartartoq 46-nik ukiullip tarnimigut nappaateqartup Karen Geislerip qanimut aamma ilisimaarivaa. Tassa taanna amigaataavoq, inuit ajorsilluinnaraangatta aatsaat ikiorneqartarnerup annernartupilorujussuuvoq. Imaaliallaannaq saaffissaqanngilagut qamuuna naalliuteqarluta imaat, saaffiginnississaaleqinartaqaaq. Karen Geislerip isumatsarujussuartarnini anigorniarlugit tarnikkut nappaatilinnut immikkoortortaqarfimmi A1-imi arlaleriarluni uninngasarsimavoq. Napparsimavallaalinnginnermilu katsorsarneqarnissamut periarfissaqartarnissaq ujartorpaa. Misigisimagaanni anniaateqarluni aammalu immaqa ilaatigut imminornermut eqqarsaateqaraanni arlaatigut pinngitsoorani ornigulluni saaffiusinnaasumik aamma peqartariaqarpugut. Tarnikkullu nappaateqartut ajorsivallaannginnerini katsorsarneqartarnissaat tarnimikkut nappaateqartut qanigisaasa peqatigiiffianit Sugisamit noqqaassutigineqarpoq. Napparsimaveqarfimmiit imaluunniit kommunini sulisunit tarnimikkut nappaateqartunut ornigulluni ikiorsiinerit aamma ujartorneqarlutik. Soorlu pasitsaassaqaraanni napparsimasumik ujartuilluni, illoqarfimmi ujartuilluni imaluunniit angerlarsimaffiginut paasiniaaffigalugit pisinnaaneq, suliaqarneq ingerlanneqarsinnaasalertuugaluarpat nunatsinni aamma tassa iluaqutaasinnaassagaluarpoq. Karen Geislerillu siusinnerusukkut ikiorserneqarsimasuuguni oqinnerusumik inuuneqarsimassagaluarluni ilimagaa. Tassa inuusuttuaraannilli immaqa ikiorneqarsimasuugaluaruma taamanili oqinnerusumik immaqa inuuneqarsimassagaluarpunga immaqalu qasusoortalersimananga immaqa.